iti toothbrush ko, tatang. Apay, sa di naman ang tipapanam syuneng. Ha? Kasanoan na amuan nyo arumwarak, tatang? Una, sa kalag toothbrush bite no adda tipapanam. Isang nga oray saan mo nga ibaga, ang muklatan nga adda tilakad mo. Ah? Ay, Ha! observant kayo matlaunay, tatang. Ay nawaw, di ka pa ilang mapasagida anak ko. Iso amasapol, amapilpilit ni Jojo, ta sursurutin na no anya tar aramidam. Nasaysayatan ti kastoy, tatang. Once a week lang ti pa nag-toothbrush. At least, makatipid tayo pa iti toothpaste. Unay ka anak ko. Panagtipid mo ti bagbagam dita. Kasano lang no agawit ta asawa. Siya pa'y malpasan ti kontrata da ija ilay intun sumaruno abulan. Kas na ko nakitayan, tatang. Nasaysayatan ti kastoy. Makatipid tayo pa eh. Ti ibagam kit de, masadot ka laeng. Panagtipid mat alaw-lawatem dita syuneng. Good morning, Marilani. Ay nawaw, si kamagaya may marisyoning. Anat gatangam ngay. Kaya't ko lang matati makiinlistoryakin ka, Mare. May papanitian niya. Agore ka man, Mare. Nan ano tarupam? Kas laki mamatis, mat. Sa kagatawa. Naglalaok siguro man ng ti beauty products nga inosar mo, anya, Mare. Ket si kangay met, sa kalagtot brush na rumwar ka. Katwan atap no tipid. Anya kumangay ti bibiyang mo no may papan iti pa nag-toothbrush ko. Unay madaytan, once a week sa mati pa nag-toothbrush mo. Manulaang mati toothbrush kan toothpaste. No syaklaang ngamin, saan mat makita dagiti tattao tingipan ko? Si Kangay, may lembang mo nga raw, takim mamatis arupa, Marilanay. Ay nauston, di ka unay agsasaon, tama nga numaulawa, gapu iti sangaw mo. Sapay nagada iti ospital. Anay ko? Ay na si ka lang aruden, ti mo na anak huyaw kanya. Si kapay lang ti daganas naman nga kasta. Pungutog ka man. Anay ko di po ko, iputan anay, masaksakitan na. Ay, anyat mapaspasamak dito, lanay, sunay. Ay, di kayo makibiyang, no di yung kayat ti mayraman, tatadante. Ay, saan kayo kadi amabain kadagiti rumablabas sa tataw? Ay, ni suning ati pangibagaan nyo iti dayta. Isutin mo na nangayo kanya. Tiyak mo na nalabdan ti bagi. Ay, nawaw. Anya ti kunam kanyak itay. Ang mga numaulaw ka, gapo iti sangaw ko. Agin sisingpit ka man ako nakon. Ket, si kamati mo na. Ti ko na mitay. Ket kasla kamatis ti rupak. Ay, simple lang, tinagapan niya kastan. Mas dawak namin iti dayta suning at tatadante. Imay lang dito tersena, tapnog iskandalo. Siyak pa'y tidakas ita? Amom laning. Saan ka akabilan no amom lang at palantang niwat mo? Ay, tal na kaya diba? Ay, agawid ka suneng. Kasi ka lani, ornusay, nagitalakom anaiwara. Ay, apaw. Handan panunot yaw. Hanggang kastaki, dintar aramidin yaw. Ay, nawaw. Ay nawaw, apay kasta tilangab anagawid syuneng anak ko. No saan lang ay may nitatadante dya eh. Napuoran ang dya ang Marilani. Anya man na iti nagapaan nyo iti kumara. Kung kumpurmi ti lawlaw at ang dya ababae tatang. Ada ayamat maulaw iti sang awlaang. Awan pa'y naulaw ang kaabay ko. Dahitan ti bagbakin ka syuneng anak ko. Padasem ti agsarbeng, tapno makitam dagitang ipin mo. May sa kayo mat tatang. Di kay makaaw-awat mat. Saan ka di akanayon yung nga ibilin idiubing kami pa'y asursurwon mi ti agtipid? Ay nawaw, amaw kasan apod no akayat mo ti agtipid syuneng anak ko. Ti ibagam ki de, sadot ka, iso ano saan ka arumwar, saan ka mutin nga agtot bras. Agtot bras ka, Jojo apaw. Abay ko ma,
Kat Sabado ika, Lulo. Ay, nawaw. Nalipatan yung salamat, Lulo. Uray Sabado, ag toothbrush ka latta kumaapok. Nimbag ka na taman dito Friday, ti pa nag-toothbrush ko. Ninanangay, maminsan lang iti makalawas, Lulo. Anya, ang mamabahok, saan anasaya at atuladem ni nanang mo? Anya man ang tibag bagayo di taubing tatang. Ay nawaw. Di nangarog ka tag-toothbrush. Di mo pilitan, tatang. No di na kaya't di baybay anyo latta. Sana bale, tawan mo't papanan na. Anya, Mabalin ka di ada kayo pay laang ti mapan gumatang iti tersena ni Lani, tatang. si kalatan Tapno ammom na niya tigatagam anak. Ay, nasakit pay laang tinakam ko kunkwana, tatang. Nasakit pay laang tinakam ko, itinaibaga na itinapalabas. Amangan kit dinuan niya ti maaramid ko kunkwana itchay. Ay nawaw, apay nga main asakitem ti inbagana. Pudno ma anak ko, pagtutbas ka mga ngamin No kasta nga rod, anusan tayo ti agsida iti nateng, tatang. Ay na, di kan agreklamo, Jojo, anak ko. Tinapatag, at dasidaan tayo. Mudtuhin ti maigatang, tasya kun ti mapan. Nakaluto akong tatang. Kahit, kastamon sunay, Ay nawa, anya kumapay nga tatang. sumangpit ka sa awa madamdama. Agdigos kan agtutbas ka kumamot anak. Nalpasan, tatang. Nalpasan, idi kalman. Anya, Maturog ak labiit. Sana balita nakaluto ak matan iti pangrabian tayo. Ringan naktulatan no sumangpet ti asawak, tatang. ay, unay kan anak ko. Ay, apay nga min a big deal ay aday tabanag kada kayo, tatang. Imbis amaragsakan kayo, ta makatipid tayo. Saan mo taagungat kayo upay kitdi? I miss you, Gardo. Hindi ka man unay umasidig kanyak, Suning. Ay, nawaw. Saan na ka di akailiw ay alakay? Ha? Umasidig ka man kit di kanyak, Gardo lakay. Taarakupan kan agkan ka akastoy. Ay, kuha, mabit lang. Ne. Apay ka di. Sa pali. Anya ti sabali lakay. Ay, kuha, awan. Mapudpudutan ak gayam. Ay, ilukat ko nga ron ti tawa alakay. Sana. Nasa isarat sa no, iti datarlatan, ti pagturugak. Anya? Ay, usarat, prima isa nga ulas. Ay na, makapasurunday ta, Gardo. Kaslasan kamot anaragsak anagawi dun ti asawam anak ko. Ay nawaw. No amuyo laang tatang. Tiyan niya, Naturog ti asawak iti datar. Kaslamat din saan nakakailiw. ay nawaw, apay ka na. Mapudpudutan ka no, tatang. Nagsarita kayo analapat Ang mga nupud-numit ang mapudpudutan anak ko. Amangan kit din at babae na. Wano saan? Ang mga malo, Noan niya, tatang. ang mga no saan na amanusan tisang aw mo anak ko. Kaano pa yung ngamin idinaudi ang nagtutbras ka? No kayat yun ti agkape, da kayo matanti makaammo nga agtimpla. Sanda ka babaunan. Anya lawan na ti pagpupungtuta maya, bakit? May sakamat, Gardo. Saan kalata ko man anagaw awid no kastamat laang. Ay, nawaw. Amok nga da sa bali a babae ti biyag mo. Agrason ka pay laang anapudot uray saan mat. Amo, bakit? Sika lang ti babae ti biyag ko. Pasensya ka na. Intom na minsan, di mo ngamin liplipatan ti agtutbrush. Agpapada kayo. Pati pa nagtoothbrush ko, big deal kada kayo. Di mo ka di amo ang makatipid tayo, gapu kanya. Saan matanda kas ti agtipid? Saan kumakasta? Agasam ta once a week ti panagtutbrush mo? Jack man, amo kada kayo. Ikanak man iti bawang, tatang. Apay,
Ano may ati bawang suneng? Itapal ko kumaitingipon ko. Nagsakit ngamin. Anya, Epektive ka no day chay no nasakit tingipon. mapan ka kidyag padintal Ang mga no kumaro pa data. Manulaang matibawang tatang. Ay, di ka gararami na nakaw. Kasano no aging piksyon. Sapay kas nalimtig mo gams mo. Ay sus, maikato ka di matlaang tatang. Ay, nawaw. An-anwam ti bawang, tata? Itapal ka nun ni kumarim asyonay itinasakit ang hipon na. Ay, talaga? Ay, naalain yun aday toy. Isuti ito kan kwa na. Ano nga dito? Dental care. Regalo para kan kwa na. Amok naging gaita, kahit nasakit pa lang tinakim na kanya. Anya maawatag. Ta nasakit sa ngamin ti panagsasaok kan kwa na. Agyaman ako nila na eh. Awalan yaman na, tata. Ay na, ibagayon tuman ka ni Marisioning. No nasakit tingipon na, mapan agpa-dental. Tanariga ti ma-infeksyon. Nang runa pa'y, no kumkumpormi ti taptapal na. Anya mananday tagardo. Naggapo ka nila ni... Nila ni ama naguyaw. Anya ngay matday tanga inted na. Isumot ti ko na ni tatang. Dental care mo ti nakasurat iti karton anak kay kargaan na. Oh. Na, toothbrush? Toothpaste? Ananwag ko madagita. Talaga ang napuskul ti pa na group-group pa day jay alani. Kung kalakit din na bakit. Si Kalangarudo, hindi in regaluan na. Si Kapay tinaarte. Di baga nakit de, kaya't naklaang nga asaran, iso akastat in regalo na. Man, ano nga min aya, no sagpaminsan laang nga ag-toothbrush da tao. Matay da aya. Concern siguro di tao kun ka bakit. Saan nga min apanagtipid ti kasta nga raramitan. Doon ay may infeksyon tingipan, uno gams mo. Amom suneng anak ka. Si kama lang ti makagapaw no apay nga umad adayaw dagiti tattao king ka. Siyak gayam manan ti agad just no kastalaang. Ay nawaw. Rumpang laeng si kama ti ayan ti parikaw. Anya nga ro ti aramidag tatang. Ay wanam ti bagim Kanayunem dag toothbrush. Urawan ti papanam ag toothbrush kalata. Ay nawaw. No kasta ti aramida. Sigurado nga wanan tagreklamo. Kun tapno isaw ti surutin ni Jojo nga anak yaw. Agbalingga ko ma-role model iti anak yaw. Ipadas mo mangkit ding usaran, tinted ni kumari malani. Epektibo nga tatang. Sigurado din anak ko. No siyak ti si ka, madlaw ang naggapoy dya abroad ay tayo. Adak ka diti papanam, nanang. Ha? Nagtoothbrush ka manan gamin. Adak ka diti lakad mo. Ay nawaw. Si kakit di mat Jojo anak mo. Awan tilakad ko. Nagtoothbrush ak laeng tapno saan nga agreklamo dagiti kasangsangok. Nanang, kahit kumatag toothbrush. Ah? Ay kat umay ka ah. Kung nagtubag na ringking ka. Nagmayat gayam tirik na tatang. Kitaan nyo. Epektive tinted ni Marilani kanyak. Mapanak tuman kit di iti ayan na inton madamdama. Way, ikam tumot itinatang ni kumaray. Ariglado tatang. Nay, sa di mo ti papanam bakit? Mapanak iti ayan ni Marilani lakay. Ay nawaw. Nagpudaw mo tintingipon mo bakit? Epektibo mat gayam tinted ni Marilani kanyak lakay. At dapin mintas ka. Ang paisaw? Win, kunak tumagamin. At dapo mintas ka. Doon mo ay wanan ti bagim. Di nakangawin man akas talakay. Ay na, di kang angawan bakit? Pudno ti bagbagak. Ala, agrubat ka kitin. Mapan ka iti ayan ni Mari Malani.
Amangan no agtudo man nito malag. Ay na wow! Nagmayat mo taisan mo, Marisyoning. Nausar continental care nga in regalom kanyak, mare. Ket, effective ka di. Kita ang tingipan ko, mare. Nagpo dawan. Ay na wow! Saanan ay yellow and black? Wala. Mayat matgayam tirik na no kastoy, mare. Kawan na! No, idi kat once a week ti pa nag-toothbrush mo, pagbalinin mo 2 times a day. Ay, wanam at ibagin. Tapnosan nga agsapol iti sa bali ni Pari Gardo. Ay, nawaw! Kasta asyuning, ay wanam ti bagim. Di mo sadutan ti ag toothbrush. No maipapanmat iti panagtipid, saan adakas ti agtipid. Ngam kita am kuma, ta saan mat ama isakripisyo ti salunat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Sungbatan na kaon. Maasi ka mata. Nabayag ako nga agar-aram kan ka. Unay ba't ti panang parigat mo kanya akon ngay? Ay, nawa. Di ka mat makaur-uray, Lupito. Agur-urayak nga rod. Ang mga noad dapay agaram kanya ka nagugwapong itisi ka. Ay nawaw. Kit agur-uray kalatan. Ibagam ano danamnama kunawan. Tapno amok may no agaram ako niti sa balay. Dakulit ka man. Sige man langan. Sungbatan kan. Tamangan no agaram ka pa iti sa baling agpaiso. Yes! Kamaw dyan na. Makaasawa ka na. Ay na. Asawa dagos. Kanya nga nga rod. Isong nga rod nga inaram ka. Na makaasawa ko. Ay na, wow. Anya ti kunam, Anita. Danunan dakan. Ay, wananang. Sinong bata ko ni Lupito. Kasarbat adagos ang tibagana. Anya ngay nga rod. No, day tama lang titurungam. Ay, wananang. Umayta dumanon inton Sabado. Ipapartik ton di may sakal ding. Taiso ti ipasango kadakwada. Ay na, wow. Kamaw dyanan na. Makaramanak manon iti kalding nanang. Ay na. Di man ipakat ta kinarawat maun. Agbain kanto kumamat. Dim ipadlaw iti agbalinto nga asawa marawat ka. Ang mga no agbabaway amang ikasarkan ka. Ay nawaw. Ninanang mat. Tay talaang ti pagbabawyan na amang ikasarkan niya. Ay kawan na. Ang mga no makita na anarigat ka may talunan kat umatrasan amang ikasarkan ka. Nalabas kayo mat nana. Uray narawat ak ata amok mat kag trabaho. Nalaingak mat amakitangdan nga agraep, agseka, aglaba, agdalos iti umaken no anyapay dita nga iparamid na. Munay, nagadon nga imbagam. No saan mo akayat ti mapagbagaan ay di saan lang. At kami dito anak ko, balayan. Abalayan ko na ako lahat, ay sunto mo lang, si tungpal na. Ay, nawa. kawaw. Ay, kawan aabalayan. Tangay, da kayo tinalalakyan. Anya kay ti plano yung iti pa nagkasarto dagiti anak ta. Ay, kay numabaling ko maabalayan. Sa isang una nagarbaho. Basta tinapatag, makapagkasardaan. Kahit anya nga iti makunam Anita. Ay, nawaw. Ay, katwan ananang. Ay, manunto nga iti maparte ababoy. Ang damat tarakan ko talo ababoy. Umanay day jayon. Tadakkel damay. Ay, nawaw. Siguradong tuman ka ron ti busog kun Ay na, saan man aday tabusog ti ibagbagam si Kadita. Pagtungtungan nyo pa'y kide, dagiti na dumapaggastusan yaw. Kasanungay, dagiti kawas yaw. Da kaminton ti makamu iti magastos para iti kawus nanang.
agabang kami na. Karaman injayan ti badoy ko ni tatang. Dagiti abay. Ay nawaw, ay kamaya garod tapno saan tayo ngagpadait. Isubli tayo tulangan nintun malpas ti kasar. Alang aron, mayat na huwag kakatunusan tayo. Mayat ba iti saan kayo napili? Umanugot kayo mat iti amin na kaya me. Ay nawaw, saan tayo matabak na nga balayan? Kanuan niya ti addaak, di isaw ti anusan. Ay nawaw, natulag gaya man ti kasaryo ka ni Lupito, Anita. Ay iwan Andrea, umay kayon to pizza 20 intong Septembre. Imbag ka pa'y tamakiasawa kan. Ay nawaw, apay, makas-asawa ka matin aya. Ah, awan pa'y ngarod ti mangi kasar kanyak. Awan aya ti agar-aram kan ka. Adamat, ngam agutang-utang damat dito istor ko. Ay nawaw, imbis nga agpakitang gilas da kumakan ka tapnosong batam ida, utangan da ka mat. Uwan ngarod di uray aw-awan mo't ano umot utang damat. Ay, excited ako ni ti kasarta, Anita. Uray ka natulag mo ti kalay sa ta. Agkaidatan. Ay nawaw, di kalakot makaur-ura yan. Asidag lang arudan. Saan nga rudin? Alan agkaidatan Ay nawaw, saan ang mabalin Noy matras kan ngay, di awan maaramida kon. Ay, nawaw. Apay nga umatrasak ngay. Basta, tsak kayat nga kaidata. Aguray aging gamalpas ti kasarta. Yan, tama bukod kong nabalay. Di agawid tan ijay. Isuntuboy lang ti pagawid aminton malpas ti kasarta. Karkaro na tsak kayat Ibagadan to pa ay asyak ti sana makaururay. Baka ibagada nga indanon ko ti bagikin ka. Ay nawaw. Itatanalpasan ti kasaryaw. Mabalin mo ti makiawid ka ni Lupito balay na dita. Ay naku, anya nga tatirik na ti adda asawa na nanang. Ay ka adda as-asikasur mo na. Ada ilabam, ada ilutwam, idasaram iti kananda, kasjay. Kan agdalos ka iti balayaw. Ay nawa, kasjay aya? Kat ni Lupito ngay nanang. Anya ngay mati aramidan na para kanya. Ay, kat iso ti agbirok iti pagbiagyo tagay awan pa'y matanak yaw, di uray tulungan pa'y laang amanggad. Numalpas mo amin at trabaho medyo balayaw, di agbirok ka magtitipakitang ganam. Kasi niya, ay nawa, ay isuang nga rod nanang. Adakon ba kay? Iluto mo, ito'y ginatang ko asidaan. Ay nawa, anya ngay day talakay. Pitchay, sagpawa iti sardinas. Ay nawa, ay, anyamat to. Di pa'y kumatang matiti karni mat. Ay, anyang itar aramidam dita. Di mo samak kayat ti aglutaw. Ay nawa, ay kayat ko alakay. Ang may mayat ko mati agluto no, karni ti iluto. Ay, pasensya kan ba kay? Nakapoy ti diskitar ko ita. Kan dakkel nga minti nagastos hindi nagkasarta. Isa mga aganos ka pailangan wan. Anyapay ngay nga rod lakay. Ay, tsak maka ano si di kastoy. Puro mo't nating ti masidsidan. Agtrabaho ak man laang tapno makaramanak matitikar ni. Sipod nagdan nga kami ka ni Lupito. Tsak pa'y makaramaanan iti karni. Idi laang panagkasarmi tinagumumak iti karni. Ay, agrubwatak. Mapanak iti balay daang kilkilo. Damagak man no adda ipatrabaho na. Ay, nawaw. Imbag man tayo may ka.
Ado ti trabaho nga agur-uray, nga mawan matang danak. Apay namin adidak ayaban nga tata. Ay, kung naknusan mo na kaya ti makitang dan, nakiasawa ka bitin. Ay nawa, kayat kulat ta at agtrabaho tata. Awa, masidaan na imas na jak agtrabaho. Ngay Lupito, nagtrabaho ba? Ay na tata, puro mo natong tipaspasida na kanya. Ah, kastaya. Ala, nagtrabaho ka kanya. Nalawa di ka may sa. Ay, narutan dan ka awang matang danak nga gait. Tabisi mo't amin na iti adda umana. Ay nawaw, manungay titangdan ko iti inaldaw tata. Kas iti sigud 500. 500 ti one day. Amok makidingalis to ti garaw mau. Iswapat siya ka jak malugi kang ka. Ay nawaw, igatang ko amin iti karne iti 500 amas swildok ita tata. Ay adumat ten apandangan ko siguro ging gamay boss. Ah? Ay nawaw. Ay, si kalatyan sida? Ay kauwan tata, birok ko mag. Apay ngamin ngay asaan agumatang iti karne ni Lupitaw. Saan ko maikarga iti ref dagito'y akarni? Asinakit day, sakto ibilag. Malamtumat nun nga gawawid ni Lupito. Ilamang kong tumatan, tapno saan na makita insun sumangpag. Aday ta, nailasin kong to'y asinak. Ibilag kuntong inton bigat, sakbay nga apanak man aggaigan. Umanayon to'y may sagret nga ilasin ko asidak. Uray ta nagdakpil mo tagret. Ay nawaw, iluto ko tamangana ko. Nay, apay ngay ba kay? Di ka magmangan. Naimas mo ito'y linutom ngayon sang pagkaw. Torta atarong ko naman. Ay nawaw, mangan kalatan sa anak nga rod mabisin. Sida nga ro dami na napanugak ka, napan nagtrabaho. Wen, si daom latan. Di nagpabasulo na, magbisin kayo ton madamdama. Wen, kunak lang arudan. Sige, panawan kan dito'y kusina. Talaga jakon malapdan titurog ka. Ay nawaw, nagadumat a karne, dagitaan na ibilag di talikod ti balayaw a nalabsak. Mayat sakit di ti birok ni Lupito ado ti abastuyaw. Ay nawaw, saan ni Lupito ti gimatang iti day tananang? Siyak. Apay, adan trabaho. Kapilitan ang nagtrabaho tadimat gumatang ni Lupito iti karne. Puro matnatang. Di kapilitan nga trabaho akon, tapno damot igatang ko iti karne asidak. Ay nawaw, si kalang teksid sida iti karne. Ay katuan ananang, idulin kun tumanan inton madamdama dagita tapno saan makita ni Lupito. Ay nawaw, madidikas na anak ko. Si dain nyo ang adwa. Ay gungguna na nanang, apay ngamin tayong imutan na. Di pa'y mat gumatang iti karne. Ay sos, kaslasaan mo nga asawa no kasta. Nagadumanon asa uyo. Mabitla nga tayalan kayo iti iyawid yo a karne. Imbagla apang rabyan niyo nanang. Ay nawaw. Anita, bulong na ba niya martilyo ni Lupito? Diya, mabiro ka nun martilyo. Mabitla ang tatang talaag. Ay, dumanon kayo pa yata, birukag pa'y. Alang araw. Umunay ka. Magadumot a karning karaibitin di ta nga ito tawad. Una ni Lupito, nakapsok ti diskitar da ita. Nagliloko diya tao. Kasaok tuman. Imutan nagsama ni Lupito. Apay di nakpinautahan nga. Hindi na nga. Tinkwana. Kunam ang nakapsop ti diskitaryo. Nagaduma a karne tinakabitin iti balay yung ibilbilag yaw. Ay nawaw.
Ang tagtagainap kay kaditatang. Kano na bayag adya nakaramraman iti karnay. Ay nawaw, di kan aglastog. Napanak bimulo di ti martilyaw kin Anita. Ket nakitak dagiti ado akar ni anak kabiting. Awan amok di tatang. Jak among adda karni nga ibilbilag ni Anita. Ay nawaw, nagloko ta asawa. Kaya nasawan, isulaang tadsid sida iti karne. Isumit lasa namang mangan iti rabi ay. Siguro, nalpasin na nangan. Isu adi na kahit ti makisango kanya kamangan. Maday, ti ugalit asawa. Agtip-tipidak tapno darasak makaurnong para iti masakbayan may. Isu ajak gumatgatang iti karne tatang. Kaya't asawan ti asawa. Tibirok na. Igagatang na iti karne. Ay nawaw. Ha, ay wala ah. Apay ngay, padinak ba't ik-ikan iti karnay. Si putak ni Anita. Tiyan muna. It napanak nagtrabaho. Ngam adak lang dito kasupukan nagsisiim. Ni, Bajay. Inala na ngagpaiso ti agdan akayo. Kat impasanggir na itilikod ti balay. Imunog manay. Mapan na siguro alain ti bilag na karne. Oy, nawaw. Agpaisaw. Ado ti awit na karne. Dajay. Imulin. Kat ibilag nan dagiti karne. Na, bigla mo't anababtugon ni Anita. Ay, inakarayatan. Anita! Ay, sus! Awan mo't puot man. Ay, imposible mo't anadangran. Nababalaan mo't tinakatindagan na. Ay, tinasayat. Itaray ko di ospital. Sa dino ti ayan ko. Ay, nawaw. Ada ka dito ospital. Bakit? Apay, anya tinapasama kanyak. Di mo malagip. Tinapasamakan ka. Huwag, malagip kon. Agibilbilagak iti karde. Idi biglaan na ulawak at naot balansak. Malagip mo ba't siguro? Madama nga gibilbilag ka kadagiti si Dam makarnay. Hindi simro siguro ti high blood mo. Iso nabanitog ka na. Ay, no. Apay nga, amom. Sinipsiputan ka Naibaga ngamin ni tatang. Nakita na nga adot ti karni nakabilag. Siniputan ka mga agpaisaw. Kat ita, ay high blood kan. Bukbukudam ngamin dagiti karnay. Bawal itang agsida ka iti karnay. Agyaman ka ta mild stroke lang tinapasamakan ka. Ang numaulit pa'y kanaw. Ay, delikado kan. Isong ay sardeng mo ti agsida. No kayat mo pa'y ti agbyag iti napaot. Anya ngay dagita nagado abit-bit mo lakay. Karne baboy Nabayag nga inimutak ti bagi. Kayat ko ti makaornom. Ang ita, kayat ko matiag sida, oray sag paminsan. Ay, nawaw. Ay, kayat kumat day talakay. Ay, iyag mo man tayo dubog. Ay na, nagimas lakit din. Karkaro no, taba na. Ay, siyak tagluto iti sidak. Siyak lang tiag sida. Adda parya dita sida. Isu ti ilutog. Sana mabalin nga agsida ka iti karne. Tamang anong maistok ka manag. Kwartak pa'y mga ti usarim agastusan iti ospital. Ay, nawaw. Ay, nawaw! May salaang tibyak tayo. Rumbang na laang nga rod nga aywanan tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.
agawin tayo ti lugar mi, Pauline, my loves. Kasano no masalaw ta ti ex mo? Amang ano ipungot nakit di Simeon? Ay nawaw, relax ka lang ka di. Sana mapasamak dahi ta, tadak mo takadwam. Promise? Win, siyak ti makamukan ka. Ang sakbay nga ipasyar ka iti lugar mi. Agrentata pa iti lugan, tapno da service ta. Wen atap do di da ibaga mamirmiraot ta. Puno dahi ta. Sana mabalin na tricycle ti pagluganan ta nga gawin. Ala, agpulas ka, namapantay Jili. Adan tinakontak kung agpaparinta iti lugan. Mabiit lang nga ro, tag-shower ak Simeon. No kasta, agawid gaya man ni Simeon dito'y lugar tayo, bakla? Wen, isumuti ko na ni Tata Rodel. Siguro, kailimon ti ex mo niya. Anya? Ay, sana niya? Anya kung maaga po? Nabayagan ang nakamove on na kinkwanan niya? Ay na wow. Nakitang tadyay kung tayo sa? No sa anak nga agbidot, ni Simeon dayjay. Ay, iso ti driver. Kinatakaduhan ang babae, oh. Ay, iso siguro ti bagbagada at taga-syudad anang isukatan ni Simeon kang ka, friendship. Unay kan friend, ipalagip mo pa ilaang mat. Os, kunak man no naka-move on ka. Apay akas lang masaksaktan ka. Nagloko kan, Simeon anak ka. Ne, apay tatang? Dahil dyan tinagisukatan ken kuntisa. Ay nawang, apay aya. Adayo mo't sexy. Napupudaw, kay napimpintas ni Pauline, ganda kontesa. Eh, nagpuskol ti make up na. Kinakaraarte siya. Ay natatang, saan kailangan min ana irwam? Di kayo madanagan, extended ti bakasyon mi ka ni Pauline. Tapno maamuyo mo tinobya. Anya, Ay, uwan gayam. Alwadan yung tilugan na nakaparada iti paraangan taya. Sana mabalay na magasgasan tayo, tatang. ay nawaw. Sa dino may pinangalami ti kasta kapintas alukan sinyo. Tiyon saludsudan no sa dino, tatang. Ay, karwasan nyo man kide. Gawan ar-aramidan nyo. Mabiit lang Simeon. Isardeng mo dilugan. Itiyan niya po, Pauline. Ti ex mo ti masabat ta. Saan ka di? Ah? Uwan. Hindi kontesa. Ay no. Kastamat gayam ti langan na iti personal. Isardeng mo man iti batog na. Kunak man no kabutang mo ti ex ko. Di ka mabutang ay pungot na ka. Saanan Simeon? Isardeng mo man kit di tilugan? Sana yun. Businahan talangan. Kasla naklat si ka. Saan pa yun ang makaisam idinay batog takin kwa na? Kaya nakita ka kinusilapan na ta. Madlaw nga umapal. Bayam nga umapal. Saan mo't la maibagay dahi ta kontesa itikas kanya. Ay nawaw. Wen ata siyak ti may bagay kan ka, Simeon. Nay, apay anak kami suot ka simbang pat kontesa anak ko. Masurunak iti dayta Simeon nanang. Ay nawaw. Anya man ti kalukwan gay naramid ti ex mo ay anak ko. Nasalaw ko ida iti nobya na ditadalan. Kat busi-busi na ang dakit din. Anya? Di lagbain mo dayta tao. Nakalaslas to. Ay, isuda mat gayam tay nangag kung agbusi-busi na. Wan, lugan da di kabarbarong agkaralabas iti paraangan tayo, nanang. Ay nawaw. No kasta. Pak nang gayam tinobya ti ex mo kuntesa anak ko. Siguro nanang. Nagpintas mo nga minji lugan da. Sumalagayam akas tala ang kalakaken kwa na tinangisukat keng ka. Ay nananang, nasaysaya at matlang tain break nak iday. Ngamen, talaga asaan ang maibagay day taasim yun itikas kanyak. Si putam man kit din lumabas da nanang. Ibagam adida unay agbusi-busi na tanay. Nasakitan tilapayag ko. Sa dino man ang tipapanan nyo, Simeon anak ka.
Kasang sangpe yun lang. Ita, rumor kayo ba lang? Mapang kami lang kumatang, tatang. Kasi lang gayang ti papanan nyo. Apa masapol nga usarin nyo tilugan nyo nga. Ay, nawam. Anya kay laki din na ya. Isungarod ti usar tilugan. Wala amangan no panunutan dagiti kalugaran tayo. Nga ipalpalastog yun dahil talugan. Mabali maamagmag na kayo latan. Panunutan da, ano anya ti kahit da panunutan? Di ka ka di mabaeng. Tatang, awan mo ti dakes na. Nung usarin mi ti service mi. Bayam nga umapal da, apay parikot mi da ita. Ay, no. Agawaan si Mion, anyat orasan. Nagagyaw. Ala, ting kami pa'y gumatang, tatang. Ah, kumusta kan nga, bakla? Ay, uwan ka yan. Nicolene, tinobyak. Hello? Hi! Ay na! Ang ganda nis pala ng nobya mo, Manong Simeon. Agyaman na klao na iti dayta ngayon bagam. Siya pwede ko nang bakla. Nalaing agpili da ito yan, yan. Ay, uwan ka yan. Pasensya ka, ha? Noong paradak pa lang ti service mi iti parangan nyo. Naglipit tumot kami iti kalsada. Awan pagiparkingan iti igid. Ay na, wow! No apay kami ngayon tugod yung pala tilugan nyo, ah? Kano nagasilig mo dahil yung tirsina? Gamin, saan na mabalin na mabanog, kan mainitan tinobyak. Iso nga ura asidag ti papanan mi. Usarin mi ti service mi. Nagparamag talaga. Ha? Anyat kinunang bakla? Ay! Iti ko na. Anya ti umayaw gatangan. Tani ada pa pa na. Nas ka namang rikupa kuan. Ay, una yan ti tattao itapanawan. Na para magdamalao na yan. Shh! Ay tangiwat mo ka di akunti sa anak. No kasano, makapauman ti ungor ti lugan da. Agbusina da pa'y nga rod. Di damat makarik na. Ay nawaw. Kaya't dalaang manen amaamuan ti intero a barangay nga adda na pintas alugan da, nanang. Ay huunay ka mateng kunti sa anak ko. Ang mga no adalaang mat nga pananda itinobya na ah. Mabalin mo't ngamin ang magmagnada. Agpudno ka man kanya, kuntesa. Umapal ka kade, kada paulin kan semyon. Ay saan? Anya kumangay ti apalak kadakwada, nanang. Ti kinaparam magdadwa? Busina da busina. Di daman laagbain mo't. Makadisturbo da iti tao, nanang. Naimbag kumaan lumabas da laang. Saan mo't agbusina da pa'y? Friendship! Anya nga minantay ko na mga istorya, eh? Masurunak iti ex ko friendship. Na para maglaunay. Ay na, wow! Amo kun ano apay. Siguro, may sakamit kadagiti kanayon da abusinaan. Tunggal lumabas, when masalaw mo ida iti kalsada. Naalalang bakla. Ay na, talaga ang maibusan ti pasensya kadagita at tao. Ay! Uray siya kaya! Tunggal lumabas da dito iti Sena. Ay na! Masapol magpapansin da. Ang narigat kami ti agsasao. Ang mga no panunutin da, apalan tayo itilugan da. Ay! Ay! Uray sa Simeon! Nagsakit mo tilapayag iti busina yo! Speaking. Anyat ko lang dito. Ti pa nagkunayo siguro kat nasaya at ti kastangar aramidan yon niya. Ha? Dayta ka di ti makagapon no apay ang nagawid kayo. Kaya't yu ti agpalasto. Anyat ko lang, puntesa. Ipig sa'yo man, tani, tiyak ko ni mangag. Ay na, inhal daw lang nga nakasta! Nagsakit tilapayag may iti busina kung uur tilugan nyo! Kanya? Iso na sakit tila payag yo. Ta umapal kay kada kami. Bay amon iti Simeon. Normal laang matkit diray ka. Aglalo pa'y kat no saan da pa'y anapadasan ti maadaan iti lugan. Anya manay, tailangag ko ang nag-iskandalo kayo kano ititirsina ni Bakla, Simeon, anak ko. Ay nawaw. Nainayunan daman ng tindanon da kada kayo at chismis tatang. Ay, nagadon da reklamo iti kastangar aramidin nyo anak.
Amang ano panunutan dagiti tattao, nagawid kayo lang, takayat siya agpalastaw. Nagawid kami, takayat mi ti agbakasyon, tatang. Kun nga masaanin naragsak dagiti kalugaran tayo, iti kastangar aramidan nyo, itinubyam. Makadisturbo kayo ngaminan. Umapal dala kada kami, iso akasta. Ay kano kayat nyo, sumurot kayo kada kami kanipulin. Ag-road trip tayo. Saan? Intong kwan, panunutan da. Akan kanunungak ti dakis nga aramid nyo itinubyam. No nag-aawid kayo, tapno agbakasyon, ay agbakasyon lang Saan nyo adisturban ti padayo a tao tapno awan ti rilay? Imawag takin ko ko itilugan a binulod ka, Simeon. Andiyan nga itimbaganakan ka. Kasapulan na kanong tibayan. Agraman tilugan. Due date ka no ita. Ay, nawa. Apay nga na sinong batam. In-off mo kumalatan ti cellphone mo. Tapno nalakalaan ti agrason. Ibagata nga awan signal itinapananta. Ba't kit di Ang bayam, i-off ko ti cellphone ko tapno saan tak makontak. Ulo na. Diyak pa nga na-enjoy usar ti lugan kahit. Kat, sa di numanan nga ti papananta? Inton malam tumanan. Agi na natapay mo ta. Okay. Nag-text ti akin ko kay tilugan. Di mo replyan. Sana bali. Isublitan tumot laeng. Saan tabat nga itaray tilugan na binulog ta? Oh, anya ter aramidam ditoy, bakla? Ay na, ada kayat kong ipakita kan ka friendship. Ay nawaw. Asino nga tinagbantay iti tirsenam? Nang rikupak pa lang tanapatag ti kayat kong ipakita kan ka. Anya dayta? Basahan dito na i-post iti may sa Facebook group si Malyak. Dito, Ay nawaw. Rupa mo't dapulin kan Simeon. Kan aguray ka. Tilugan mo't ngay palpalastog da ti adday ti ladawan ana i-post. Basaan ti caption na For rent lang maggantilugan nga palpalastog ta? Anya? Yes! Iso ang nagpost ti akin ko itilugan. Tadida ka no ag-reply adwa. Kat ni, kasapulan dan tilugan. No kasta. Saan damat gayam ako kuha day jalugan. Kunakon kat. Talaga anaparamag dagita adwa. Anya nga ita? Ay, anya nga friend. I-message ko ka di tinagpost. Wan, i-message mo. Agruam dagita mang lukloko ti pada da a tao. Ay, nungay maamuanda adata tinagipulong. Ay katuray Apay, nasayaan ti kastangan aramidan da. Agriin kayo dito, Simeon, anak ko. Ay, nawaw. Nasapang pa ito, tang. Adda ni Kapitan, itirwar, anak. Ay, nawaw. Ayat araramidin ni Kapitan dita. Kahit na kayo kano ang makasarita. May papan ka no iti anya, tatang. Itiya ka mo, Simeon, anak. Basta rumor kayo dito. Sige. Mabait nga rin, tatang. Kasaritak pa yung umuna, tinobyak. Agawaan nyo Tay-tay pa nga aguruuran ni Kapitan. Nakababain mo ikingkwana. Adda ni Kapitan itirwar, pulin. Amangan mo't no may papan itilugan ti umay na ibang nga, Simeon. Uwan nga rod. Kasanong nga taan na amuan ti aking kuka itilugan. No sa dino ti ayanta. Ay nawaw, nakababain ti kastoy. Abay, si kalang ay ati mapabaynan no bilang laeng. Adaya mo't imbaga kasyaklaan. Anya ngayon ti aramidan ta. Diyak kayat ti may balod, Simeon. Diyak kayat. Nung ay lumagtuta iti tawa. Tumaraytan. Ay saan? Ang mga nukar-karo lang ang may babain ta. Nasaya at menta nagpakita kayo atwa. Adda ka di masapul nyo, Kapitan. At ang tinawat na reklamo. Hindi yung kano ngamin insubli tilugan na binulod niyo. Saan kayo pa kano agree-reply? Nakapsot namin ti signal dito Kapitan. Ang palawag kang tulangan niya barangay ho.
Umay ton, ti makin kuko iti day talugan itong paramdama. Kapitan, mabit lang. No apay magamin, asan kayo ang nagtungpal iti nagsasaritaan nyo. Naimbag ko ma, no replyan nyo di tao. Tapno di na panunutan nga intarayo ti lugar. Kalugaran tayo, tinakakita iti ropa nyo anay post iti Facebook. Naipos iti Facebook, kunayo, Kapitan. Wan, in-post na ti ropa nyo iti Facebook. Tamarigatan ta ka na amang sapul ka na kayo. Aglalo kat saan kayo amakunta. Alamot na natatang, amang mabalin na kasarita yung ti Kapitan. Pasensya kang simil anak ko. Ngam awanin ti baramida. No may papal iti day tabanag. Ay, namo. Ipalubos yung harod ang mabalod kami. Doan niya ti desisyon dagiti masignan. Sangwan niyo anak. Sangwan niyo ti bunga, ti kalukwan niyo. Di kayo mabayin ka dagiti kalugaran tayo, tatang. Awan ti rumba nga pagbayinak anak. Da kayo itinubiam tinagaramit iti kalukwan. Iso da kayo timang sulbar. Da kanunungan ti kastangaramid yo ha. Kundi balastog kayo kanumay. Kitain nyo na itabunga ti kalukwan niyo. Tatang. Sagdagan naksikasim yun ha. Agsaga na kayo kiti. Tamapan kayo iti barangay hall. Isubli yun na italugan. Kan bayadan nyo ti rumbang ay bayadan nyo. Di yu urayan dagiti pulis nga umay dito balay. Ay, nawaw! Di kay agaramid iti kalukwan tapnula ang adda maipalastugyo. Kanayon nyo kumaalaglagipan at idakas nga aramid kat dakas mat ti ibunga na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.